Hello, hello, my beautiful people. You welcome back again to my channel. Na me be the Warri girl. I greet all of una according to una time, according to where you dey hear me from. Good morning, good afternoon, and good evening. If this video is not just what you want to watch, I will encourage you to skip and watch another video, because today we'll be talking about our Queen Idia. Yes, so my people, without taking much of your time, you know, ancient Benin Empire was one of the oldest and most highly developed states in the coastal hinterland of West Africa. You know, the empire offers a snapshot of a relatively well-organized and sophisticated Africa polity in operation before the major European colonial interlude. So my people, I love Benin history like say tomorrow no dey. So my people, I go dey yarn una about this our lady wey dem dey call Queen India. Yes, na her story I bring come give una today o. As I go dey bring her dey come today so, abeg, if you know anything about this woman, abeg, make you let us know for the comment section. If we omit anything, let me know. Make we learn together. So my people, make una listen as I enter straight to Benin. Oya o. Queen India was the wife of Oba Ozolua, the Oba who reigned in about 14 AD. She was the mother of Oba Esigie, who ruled from 1504 to 1550. He was the 17th Oba of Great Benin Kingdom. Queen India is the famous warrior who played a significant role in the rise and reign of her son, Oba Esigie. She helped her son, Oba Esigie, in securing the title of Oba after the death of his father. She raised an army to fight off his brother, Aruanran, who was defeated in a battle, and Esigie became the 17th Oba of Great Benin Kingdom. Queen India became the first Iyoba, which is translated as Queen Mother of Benin in English. This happened when Oba Esigie conferred upon her mother the title and the Egwaed Iyoba, which also means Palace of the Queen Mother. She became more popular when an ivory carving of her face was adopted as the symbol of Festac in 1977. My people, I say make I bring this one come give una. I like Benin history and pass any other thing. You understand? Benin na one of the great kingdom wey don exist for very long time for history of Africa. Dem really say history, you know, it have a way of repeating itself. We even see our Oba of Benin, His Royal Majesty Omo Banedo Uku Akpolokpolo Eware II. E still take, see, make I tell you something. Pikin wey be like say im mama don carry for back, my people, one day, one day, e go must remember the mother. We see our Oba of Benin wey still be like say e come still give im mama, shebi na around November last year, 2021, around 23 years. I make that video. If you go my channel, you go see am. This na one reason why I like and gbedu our Oba of Benin, no be say na person wey be like say e know wetin dem dey call culture and tradition too. Shey you understand? E dey, that is, e dey proud of am as if tomorrow no dey. E know Benin history pass anything. You understand? Even the Oyibo people sef, dem dey fear am. Yes, dem dey fear am. E courage na one in a million. No be say dem talk. You know, So my people, e really dey good make we dey proud of where we come from. Na person wey understand history. That's why you see say when you see some kind things, you see all those artifacts. If na some kind people wey no know anything, those things don lost like that. Shey you understand? But as e be say na person wey understand history, e get respect for im own history. E cherish im history. E know wetin be Great Benin Kingdom before. Shey you understand? When e see im own thing for somewhere, e say, "No, this na our own. The person wey you dey talk about na my uncle. This thing na we get am. Una thief am comot from our place." Shey you understand? Na so e just be. Na one of the reason wey I really like am well well. You understand? And that's why you see say Oba of Benin, after God na Oba of Benin for Benin. You understand? If you no go, you no go know. Just ask well. And that is why you can never use Oba of Benin take play. Una see wetin happen now. Una see wetin happen to this our man wey dey do like woman. Una see wetin happen to am. If you never watch that video, go watch. You understand? E wan come dey use Oba of Benin dey play. Shey you understand? But my people, no be so I too dey talk too much o. So na here na I wan use take stop this video. Should in case you know anything about Queen Idia wey I no talk about, abeg, make you let us know for the comment section so that we go learn from you. We go learn together. Una know say Benin history, e dey sweet well well. You understand? Make una no forget to like this video. Make una share this video with una friends, una family, as we dey do am for here. My people, abeg, abeg, I go bring another one for una again o. Make una drop una comment. I go dey wait for una comment for here. If e be say I no, in short, I omit anything for this woman own, una let me know so that other people wey be like say dem no know about Benin history, dem go do wetin? Dem go still learn from una. Dem say person wey come from somewhere, na im know im own place pass another person wey go go find history about am. That's why you see say the Oyibo people, we no dey take their word. We dey go inside our own place, dey go find the history, we come put am, make the world dey see am. Una dey support me for this channel. I go bring more things wey una go see for this channel. I go dey see una again for another video. Una bye o, bye bye.